Idi sad druže moj, ljubavi pozdrav mi odnesi. Imam ogromno zadovoljstvo i čast da na pozornicu pozovem članove žuto-crne međukantonalne multietničke rock atrakcije. Dame i gospodo, molim vas da napravite mnogo buke za jedan i jedini Dubioza kolektiv! Dijelite slike na socijalnim mrežama, da bi sutra mogli da pregledate.
Dubioza Collective Karaoke Show! Ja volite pjevat karaoke? Ja mislim da će ovo biti najmasovniji karaoke ikad. Daj buke! Ali ovo su posebne karaoke, domaći proizvod, bosanska verzija. Radi se o humanitnim, analognim, međukantonalnim i međunacionalnim karaokama, koje sačinjavaju, bosansku mašinu sačinjavaju gospodin Vedran Mujogić sa Pofalića, Mr. Mario Ševarac, Sombor i gospodin Nenad Mušnjak iz Slovenije. Dakle, o čemu se radi? Ova karaoke mašina će da vas nauči da pjevate pjesme Dubioze Kolektiv na svim mogućim jezicima za manje od minutu. Jel može? Jeste li spremni? Na kojem jeziku hoćete da pjevate? Koji? Čuj, bosanski, pa taj znate. Hajde neki drugi, neki teži. Kineski. Francuski. Evo francuski, evo na francusku, ovako. Na ovom displeju ovdje pokazat će vam se tekst. I vaš mozak će odmah, iste sekunde da nauči francuski, bit će sposoban da pjeva na francusku. Jeste spremni? Hajde, uzmite 5 sekundi, dobro se skoncentrišite, očiste misli od negativne energije, otvorite se za nova znanja i idemo polako. Evo ovako, vidi. Izvinite, nek djeca oproste ovo stvarno kurcu ne rade. Ne ozbiljno. Francuski jezik traži dinamiku, razumijete? Decibele, ne može la, ne može tako. Ne bi francuska nolka bila da se tako pjeva. Ajde, dobro, ajmo neku veću zemlju da još jače pjevate. Evo, može li? Hoćemo na indijskom. Ajmo na indijskom. Taj je komplikovan, ali da sam pravo. Može li? A jebim ga, jel može? Tako vojnici moji dragi.
školi. U sendviču Zdenka i salama boli. Stara pustila je suzu, stari kaže da se smiri. Nisu više djeca, sad su pioniri. Glava kapa i crvena marama. Čuvajmo drugarstvo, nije sve u parama. Ionijska je zakletva, samo stara hartija. Bratstva i jedinstva nema, sad je demokratija. Sve je otišlo u kurac i to svima je normala, jer to nam je na kraju naša borba dala. Sad se postavljaju pitanja, sem pitanja morala. Šta si bio prije rata, otkud ti ta vreća zlata? Za sve naše narodnosti i sve naše narode, bosanske, balkanske, bjelosvetske zajebe. Kipalo junuzima savršen lik. Pošaljimo mlade u dijasporu da rade, da kopaju kanale i farbaju fasade. Pošaljimo mlade u dijasporu. Kako misli na te stara ljubavi, čo mi je smo bili, samo dobri dugovi. Evari, čo mi je smo bili, samo dobri dugovi. Evari, Idi sad druže moj ljubavi, pozdrav mi odnesi.